Irabot Ningsingduna Manipur gi Apunba Saktam Ngaknaba Thabum Palam Pangthoklagani haina ICC na fongdorakli. Jananeta Hizam Irabot Ningsingduna Irabot Celebration Committee ICC Manipur na Manipur gi Apunba Saktam Ngaknaba Pandamda Irabot ki Ningsing Thoram Thabum ama Pangthoklagani haina ICC gi Cheryl amana khangalakli. Cheryl asina hai Irabot Vavan Imphal da famkiba Communist Party of India gi maru oiba Thaupuriba sing amadi tongan ba mass front sing Manipur Lomi Loop, India Youth Federation, All India Students Federation, All Manipur, Nupi Marup Loinana, Aiba Singi Loop, Ipta Amadi Thawai Yauba Saknairaba Misak Sing Punduna, Nauthokpo Oina, Irabot Celebration Committee ICC Manipur Englising Aniga Kungamari Semkre. Mifamaduna Yetnaba Laitana, Hanadagi Committee Asigi President Oiduna Lakpa, Dr. M. Nara, Secretary Oirakpa, M. Zayanta Kumarbu Matang Sitna, President Amasung Secretary Oina Yetnaba Laitana Kanki. Loinana State Level Committee Sembaga Loinana Subcommittee Kayasu Semki Hairi. Mifamasina Kupna Kanaduna Laibaki Hausik Laiba Crisis Asigi Matang Dasu Celebration Committee na Manipur Gingam Kaida Singnarakliba Kaya Asigi Matang da Laugadaba Thaudang da Maru Hakpa Warep Sing Lauki. Jananeta Irabot na Manipur Gingam Kaida Singnarakpa Kaya da Lanteng Nakiba Puwari Ningsingbaga Loinana Handak Sahi Chamaga Kunmapan Suba Jananeta Irabot ki Mapok Palanga Iroinana Kumsi Chahi Gisu Tha Ama Chupna September Amadagi Kuntra Fauba Chathagadaba Asigi slogan ama famkiba mifamaduna puthokre. Slogan adu Manipur gi Apunba Saktam Ngaknaba Thabum haina mingthonba palan asi chatharagani. Mapung oina tha ama chupna tawgadariba thabakki thaudang singdi Irabot ki wakhalon nainaba punsigi tangkak singda lauramba thaudang singna ngasigi mirol da piriba impact sing nainaba laingak ta taksinba amasung karamba makhalgi khongjang tawgadagi haibaduga loinana Manipur crisis ki solution gi damak demand tawnaba poram yatpa crisis asina waraba miyamda karamba tengbang fanghangadagi haina yatpa Laibaki sel thumgi fibam mayon chumhanduna mipum tingna economical crisis tokliba asi koknaba pandam yatkani. Celebration gi youth and students singna katuna tangai fadraba mi singi punsi kannaba hotnagani mahairoi naharol singi masa mawu fana thamnaba lambi yatkani amasung ing tapa chaukhatpa puwari gi ngamkhaidagi hanthadaba achetpa ngamkhai ngaktuna thamnaba lambi chapchana miyamda pigani. Masa kathoknaduna miyamgi damak laibaki damak khunai gi oiba thabak social servicing pak sana tawgani hairi. Ahanba namit September amada Irabot Vavanda Apunba Saktam Ngaknaba Thabum hogdokpa thoram Jananeta Irabot ki mitam Manipur da ihan hana sakiba mitam tangbogi Irabot ki manglen gi laibak lairon challiba mafam Irabot Vavanda lairiba asida laishu katpaga loinana pangthokani. District local amadi khul gi celebration mathang September 2 dagi hauduna September 3 fauba chathagani. September 15 da Irabot ki khongloi Bipalbi Biragi Mapok Palan Pangthokani hairi. September 18 da ngasigi singnarakliba asiga chanana lamlai kendrada leiba Irabot Park ta Manipur gi ngamkhai kankiba numit pak sanna pangthokani. Lamyanba Irabot ki punsi September Thabumga yamna mari leinai tang 18 da su Purvanchal Pradesh ta Manipur tinsinaba hotnarakpa Sadar Patel gi mayokta changkhiba khongjangni loinana September 23 su Tangboda Luchingpurel mahakna punsi longki. Maramaduna chahi yangkai manga khakta ngairingaida kumsing Englising amaga chamapan nifunipan gi Varat lengaki mayokta haukiba ihaugi awaba marakta punsi lomki. Numit asi Ningsingduna chahi kayadagi chatharakpa State Mourn Day September 23 asida pangthokani. Numit asida blood donation pak sana tawgani amasung Irabot Day September 13 da mahausagum March pa changdamnaba saknairaba hendok thoidokpa misak singda mana piba thoramga loinana pangthoklagani amadi miyamna saugatpinaba appeal tarakli.